Tsis tas li no lawm xwb os tus kuv hlub, wb txoj kev hlub tau muaj ntau xyoo dhau los, ntshe nws tsuas los txog txij no lawm xwb. Yeeb tham tau hluas nraug dab zaj. Noj qab nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Hmoob Pom Moob Thoob Ntuj zoo siab tos txais tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus los koom nrog rau kuv channel ntawm no. Xws li zaj ntawm no yog tuaj ntawm ib tug niam tsev nyob rau ntawm sab teb chaws Los Tsuas kuj hais tias kom muab txoj neej neeg uas yog tseem tshwm sim tshiab tshiab tas zog nyob rau peb txheej tam sim no coj los tham pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau los mloog ua kev lom zem, laug caij laug nyoog nyob rau ntawm lub sij hawm no. Tsis tas li ntawd kuj hais tias kom txhob tham ntawm nej lub zej lub zos uas yog thaum ub nej tseem nyob ua ke rau ntawd, vim yog tam sim no nej tseem nyob. Tsis tas li ntawd kom muab tham mus rau lwm lub zos, thiab tsis tas li ntawd kuv yuav hais txog ntawm nej cov npe, tab sis kuv tsis tham txog ntawm nej lub zej lub zos, kuv yuav tham txog ntawm tus hluas nraug dab los yog ob tug hluas nraug dab zaj tuaj sib txeeb tham koj. Kuv yuav tsis qhia txog ntawm nej lub zej lub zos, kuv yuav muab tham mus rau lwm lub zej lub zos los ua piv txwv hais tias yog nej lub zos no. Yog li ntawd kuv yuav muab tham xws li nyob rau nram qab no. Nyob rau ntawm xyoo 2002 mus rau xyoo 2003, xws li nej cov phooj ywg los yog ib co viv ncaus tau kawm ntawv kawm ntawv ua ke nyob rau ntawm lub nroog Noom Hej ntawd no, xws li koj lub npe hu ua Yeeb, ces xws li Yeeb cov phooj ywg los yog cov viv ncaus, ib tug lub npe hu ua Kab, ib tug lub npe hu ua Maiv, ib tug lub npe hu ua Maib. Nyob li ntawm nej plaub viv ncaus no yog ib pab phooj ywg uas kawm ntawv kawm ntawv ua ke nyob rau hauv zej hauv zos. Nej kawm ntawv kawm ntawv nyob rau tsev kawm high school los yog tsev kawm mos pais. Thaum ntawd nej ib pab viv ncaus xws li Maib, Kab, Maiv, lawv kuj muaj phooj ywg los yog hais tias muaj hluas nraug tag nrho li lawm. Tab sis nyob li ntawm Yeeb ces kuj tsis tau muaj hluas nraug hlo li. Qhov uas yog Yeeb tsis tau muaj hluas nraug li, Yeeb yog ib tug uas zoo nkauj tshaj plaws nyob li ntawm lawv plaub tug phooj ywg uas yog ib pab viv ncaus no. Thaum lawv kawm ntawv nyob rau mos ib mos ob, ces lawv ib pab phooj ywg no nyob rau tib chav kawm ntawv kawm ntawv. Tom qab lawv kawm tag li ntawd, tuaj mus txog li ntawm mos plaub yuav mus rau mos tsib li ntawd, lawv ib pab phooj ywg tiav hluas nkauj txhua txhua tus. Ntau xyoo dhau los ntawd ces ua rau Yeeb kuj tsis muaj hluas nraug li. Tab sis nyob li ntawm Maib, Kab thiab Maiv, lawv kuj muaj hluas nraug zoo zoo kawg nkaus li. Vim Yeeb yog ib tug ntxhais loj siab zoo nkauj tshaj lawv txhua txhua tus lawm. Cov hluas nraug tuaj tham ces ua rau lawv tsis muaj peev xwm tuaj mus tham Yeeb li. Tsis tas li ntawd Yeeb no kuj yog ib tug ntxhais kawm ntawv kawm ntawv keej thiab kawm ntawv kawm ntawv los kawm tau zoo kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces uas yog nyob rau xyoo tshiab los ntawm kev noj tsiab peb caug thiab. Yog li ntawd, lawv ib pab phooj ywg ntawd kuj tsis muaj nyiaj los yog hais tias tsis mus ua si rau lwm lub nroog li. Lawv ib pab phooj ywg thiaj li tau sib yaum mus ua si rau ntawm tus dej tsaws tsag. Lawv xav hais tias mus ua si dej tsaws tsag no yog ib qho lom zem tshaj plaws, thiab dej ntshiab si, yog ib qho uas kaj siab lug los ntawm kev mus ua si nyob rau xyoo tshiab los ntawm kev noj tsiab peb caug. Thaum ntawd cov tub cov ntxhais lawv kuj tau sib yaum tuaj mus ua si rau ntawm tus dej tsaws tsag ntawd yam coob kawg nkaus. Thaum tuaj mus ua si li no, ces Kab, Maiv thiab Maib lawv cov hluas nraug kuj tau tuaj mus ua ke. Nyob li ntawm Yeeb ces kuj tsis muaj hluas nraug li. Yeeb xav hais tias xyoo tshiab lawm los tuaj nrog lawv ua si, thiab tsis tas li ntawd mus ua si dej tsaws tsag yog ib qho uas lom zem tshaj plaws li thiab. Lawv thiaj li tau sib yaum ib co phooj ywg nyob rau hauv tsev kawm tuaj mus ua si rau ntawm tus dej tsaws tsag ntawd nrog cov xyoo tshiab los ntawm kev noj tsiab peb caug thiab. Thaum lawv tuaj mus ua si rau tus dej tsaws tsag li no, ces kuj pom neeg tuaj mus ua si coob coob kawg nkaus thiab. Tsis tas li ntawd, ua cas thaum tuaj mus txog tus dej tsaws tsag ntawd, ces txawm cia li pom kiag ib tug hluas nraug hnav cev ris tsho zoo zoo tas zog, rau khau zoo zoo tas zog thiab. Lawv tuaj mus ntov dej yam uas lom zem xov npo, koj los ntub tag kuv los npliag nplaws xwb. Tab sis ua cas pom kiag ib tug hluas ntawd los kuj tsis ntub dej li. Tus hluas no ua cas zoo nraug ua luaj li, tsis muaj neeg ntov dej rau nws li thiab. Tsis tas li ntawd los ua cas nws tsis ntub dej li, ntshe yog nws tsis muaj hluas nkauj ib yam li kuv ntag. Vim kuv tsis muaj hluas nraug li, kuv xav hais tias ntshe nws yuav tsis muaj ib yam li kuv thiab. Nws thiaj li tuaj sawv tib tug uas ris tsho los qhuav qhawv tsis ntub dej hlo li. Lawv txawm sib sib ntov dej ntawd, cas tig mus saib tus hluas nraug ntawd los ua cas tus tub hluas ntawd ces ntsia ntsoov Yeeb xwb, Yeeb los yeej ntsia ntsoov nws, Yeeb yeej xav kom nws los nrog Yeeb lawv ntov dej ua si. Tab sis yus ib tug ntxhais thiab yus mus ua si li ntawd ces kuj tsis pom qab yuav ntawm dej rau tus hluas nraug ntawd thiab. Txaj txaj muag li ces cia li lam nrog cov phooj ywg sib ntaus dej ua si rau ntawm tus dej tsaws tsag ntawd xwb. Thaum lawv mus ua si li no nyob rau theem thib ib ntawm lub ncauj dej uas yog qhov dej tsaws tsag ntawd, lawv tau nqis ntawd mus rau nram hav, mus rau hauv qhov tiaj lawm. Mus txog hauv cas pom ib tug tub hluas hnav cov ris tsho txawv tus pem no thiab. Tsis tas li ntawd ua cas hnav cov ris tsho zoo ib yam li neeg txawv nroog los yog tuaj kim deb tuaj, txawv txawv tas zog tsis tau pom dua. Tus ntawd ces ho yog hnav ris tsho txawv tus pem no lawm. Los Yeeb kuj pom li ntawd ces Yeeb tsuas xav hais tias ntshe tuaj kev lom zem ib yam li Yeeb lawv tuaj xwb thiab. Yeeb los kuj tsis paub hais tias tus hluas nraug ntawd xyov yog neeg los yog dab. Tsuas xav hais tias tej phooj tej ywg lawv tuaj ua si coob coob xwb ces koj los tuaj ua si kuv los tuaj ua si ib yam. Tej zaum ntshe tuaj sib ntsib rau nram ntug dej nrad, ces koj los ntsia ntsia kuv, kuv los ntsia ntsia koj xwb thiab. Yeeb lawv tseem sib sib ntaus dej ntawd tsis nco qab, tus hluas nraug ntawd cia li tib ntaus dej tuaj mus rau Yeeb, npom nkaus li leej twg ntaus ib khub dej tom tuaj mus tib teb ua nws Yeeb ntub tag nrho li. Yeeb mam li tig loo ntsia ua cas yog tus tub hluas tom luag ntxhi rau Yeeb. Ces lawv cov phooj ywg los kuj ntsia, xav hais tias ua cas tus hluas ntawd yuav mus ntaus dej tau muaj ceem luaj li. Ob sab tes yuav mus ntaus dej tuaj ua nws Yeeb ntub tag nrho thiab, tej plaub hau ces dej si lawm xwb. Thaum Yeeb ntub dej tag li no, Yeeb cov phooj ywg xws li Kab, Maiv thiab Maib nrog rau lawv cov hluas nraug thiaj hais zom zaws rau Yeeb hais tias, Yeeb, tej zaum ntshe tus phooj ywg ntawm koj nws nyiam koj lawm pob, ua cas yuav mus ntaus dej ua koj ntub tag li. Tus hluas ntawm koj ntawd kuj tsis tau ntub dej li, ntaus kiag dej tau tus hluas nraug ntawm koj los mas. Lawv tseem hais zom zaws li ntawd, ces Yeeb thiaj tau ntaus kiag dej tau tus hluas ntawd. Ntaus kiag dej mus los ua cas zoo nkaus tus hluas ntawd tsis ntub dej li. Tus hluas ntawd thiaj tau mus kiag ntawm ntug dej ntawd mus rau sab tim ntug lawm. Thaum nws mus li no, ces ua rau nws mus yam uas ceev kawg nkaus li. Tos nco xwb ua cas khiav sa lam rau plaws sab tid, ua rau Yeeb ntaus dej twb tsis ntub tus hluas ntawd hlo li. Yog li ntawd tus hluas ntawd los luag ntxhi rau Yeeb, Yeeb los kuj luag ntxhi rau tus hluas ntawd. Thaum pom li no, Yeeb cov phooj ywg cov viv ncaus thiaj tias, Yeeb, koj twb tsis tau muaj hluas nraug ces kuj hais tus phooj ywg ntawm koj es nrog koj ua si los pob, peb kuj ua si no rov qab los puag saud. Peb tsis mus rau theem nrad lawm, theem thib ob nrad deb deb thiab, nrad tsis tshua zoo nkauj lawm ces peb tsis mus lawm. Tus hluas ntawd ntsia ntsia Yeeb, ces Yeeb kuj ntsia ntsia tus hluas ntawd. Tus hluas kuj tsis hais lo lus rau Yeeb li, Yeeb los kuj tsis hais lo lus rau tus hluas ntawd thiab. Ces sib sib ntsia ntawd tag lawv cia li taug dej nce toj ntawd rov qab rau saum ncauj dej saum uas theem saum toj saum no lawm. Thaum lawv nce rov qab los mus li no, ces ua rau Yeeb cia li nyiag nyiam tus hluas nraug ntawd. Yeeb los txog pem no Yeeb ntsia los ua cas tus hluas ntawd tseem nres rau nram qhov chaw nram lub pas dej nrad ntsia ntsoov Yeeb xwb. Yeeb luag ntxhi rau tus hluas ntawd tag Yeeb cia li tig rov qab los lawm. Los ti nkaus saum qhov tiaj, saum cov ntoo ntau saum no Yeeb rov qab tig mus ntsia ua cas tsis pom tus hluas ntawd lawm. Yeeb ntsia tau ib puag ncig hauv los ua cas pom neeg mus ua si yam uas coob kawg nkaus, tab sis ua cas tsis pom tus hluas ntawd mus rau qhov twg li lawm. Yeeb xav tias tej zaum ntshe neeg coob coob ntshe nws mus qhov twg lawm xwb. Thaum Yeeb los txog rau saum cov ntoo saum no, Yeeb cov phooj ywg thiaj rau Yeeb hais tias, Yeeb, tsam no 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 peb lawm thiab peb ntub tag lawm, ces peb txhob ua si lawm peb mus tsev. Vim yog peb sib ntaus dej peb ntub tag thiab npliag nplaws xwb ces no no tshee tshee li, peb maj mam mus ko taw thiab rov qab mus tsev os. Yeeb thiaj tias ua li mas, tab sis nyob rau sij hawm ntawd Yeeb thiaj li tau tig loo xam tias tus hluas, thaum Yeeb lawv tuaj txog saum no, seb mus tsev los yog tias tsis tau mus, los yog mus rau qhov twg lawm. Yog hais tias pom nws no ces Yeeb xav tias Yeeb yuav yaum nws seb puas nrog Yeeb los mus ua ke. Yeeb tig loo xam ib puag ncig ntawd los pom tej tub tej ntxhais lawv ntaus dej zom zaws yam uas lom zem xov npo. Tus twg los npliag nplaws, tus twg los ntub ntsuav xwb. Tab sis ua cas tsis pom tus hluas pom tas Yeeb lawv tuaj nyob rau ntawm ntug dej ntawd lawm thiab. Yeeb thiaj li tau nrog Yeeb cov phooj ywg los mus tsev. Thaum Yeeb los mus tsev li no, ces ua rau Yeeb lub siab xav ntsoov txog ob tug hluas ntawd. Ob tug tub hluas no nyob qhov twg tuaj ua cas yuav mus zoo nraug ua luaj li. Ua rau Yeeb lub siab ces yeej ua vaj ua viag, rov qab los mus tsev ces yeej tsis xav los, xav rov qab mus seb puas pom ntsib ob tug hluas nraug no. Yog mus ntsib mus pom yeej xav noog kom paub npe thiab paub zej paub zos seb nyob qhov twg. Txawm tsis tau ua nkawd tus hluas nkauj los tsuas tau paub npe sib tham xwb ces yeej zoo siab kawg. Tab sis tej phooj tej ywg lawv los mus tsev li no, ces lam nrog tej phooj tej ywg los xwb, lub siab ces yeej tsis xav los, lub siab ces yeej de rhuav coj rau nram tus dej tsawg tsag nrad xwb. Yeeb los mus tsev nyob rau hmo ntawd ces cia li ua rau Yeeb Npau Suav pom tus hluas nraug uas yog Yeeb mus ntsib thawj tug nyob rau pem ncauj uas yog qhov dej tsaws tsag ntawd. Yeeb los txog tsev ces Yeeb tau Npau Suav pom li no hais tias Yeeb lawv mus ua si rau ntawm tus dej tsaws tsag ntawd. Tus hluas nraug ntawd thiab Yeeb lawv tau los sib ntsib, tau los ntaus dej ua ke, yam uas lom zem tshaj plaws. Tus hluas ntawd los kuj tau noog Yeeb lub npe, Yeeb kuj tau qhia npe rau tus hluas ntawd. Yeeb los kuj tau noog tus hluas ntawd, tus hluas ntawd kuj tau qhia npe rau Yeeb tib yam nkaus li thiab. Thaum Yeeb Npau Suav mus li no, tus hluas ntawd thiaj hais rau Yeeb hais tias, Yeeb, koj puas tau muaj hluas nraug tsis tau muaj? Yeeb thiaj teb rau tus hluas nraug ntawd hais tias, Kuv twb tsis tau muaj hluas nraug los dua li. Tau ntau xyoo los no, kuv tsuas yog kawm ntawv kawm ntawv xwb, kuv tej phooj tej ywg lawv kuj muaj hluas nraug lawm tab sis kuv twb tsis tau muaj hlo. Vim yog kuv tseem xav kawm ntawv kuv thiaj tsis tau xav tham hluas nraug hlo li. Tus hluas ntawd thiaj hais rau Yeeb hais tias, Yog koj tsis tau muaj hluas nraug ces cia kuv koj tus phooj ywg tom ntej no seb puas tau ua koj tus hluas nraug. Yeeb thiaj tias, Tau kawg, xav ua phooj ywg yeej tau, ho koj xav ua hluas nkauj hluas nraug los yeej laib tib si. Tsis tas li ntawd Yeeb thiaj noog hais tias, Koj lub npe yog hu li cas lawm no? Tus hluas nraug no thiaj teb rau Yeeb hais tias, Kuv lub npe hu ua Kaub, kuv nyob rau tom pas dej tod tuaj. Ces Yeeb thiaj xav hais tias, Au, nyob rau tom pas dej tod yeej muaj ib co zos rau tod kawg. Ua cas tseem Npau Suav nrog tus hluas nraug sib sib tham li ntawd? Ces Yeeb cia li hnov dheev los ua cas Yeeb pw saum txaj xwb. Thaum Yeeb hnov dheev los li no, Yeeb thiaj xav zoj hais tias, Ab, ua cas kuv lam ua Npau Suav pom tus tub hluas hnub no peb mus ua si rau nram dej tsaws tsag nrad, kav liam puas chawj, yog hnub twg muaj sij hawm no kuv mam rov yaum kuv tej viv caij ncaus thiab lawv cov phooj cov ywg peb rov mus ua si seb puas ntsib puas pom tus hluas nraug ntawd dua. Thaum Yeeb Npau Suav tag li ntawd nyob rau tib hmo ntawd, tag kis twb yuav pom kev qaib twb qua zawm zaws. Ua cas Npau Suav pom tus hluas nraug uas yog Yeeb lawv mus ua si nyob rau nram theem tiaj uas yog Yeeb lawv nqis mus nyob rau theem hauv. Yeeb thiaj xav zoj hais tias, Ab, tus hluas no twb yog tus peb twb mus ua si kuv tau ntsib nws, nws ntaus dej rau kuv ua rau kuv ntub tag li sav. Tus hluas ntawd thiaj noog Yeeb lub npe hais tias, Thov txim, koj lub npe hu li cas? Yeeb thiaj qhia rau nws hais tias, Yeeb hu ua Yeeb. Yeeb thiaj tau noog tus hluas ntawd, nws qhia rau Yeeb hais tias nws lub npe hu ua Tsab. Yog li ntawd Yeeb thiaj noog hais tias, Nej lub zej lub zos nyob rau qhov twg? Tus hluas ntawd thiaj teb rau Yeeb hais tias, Peb nyob rau ntawm lub zos Phau Pais ntawm no, nyob rau nram qab nram hav nrad xwb. Yeeb tsuas xav hais tias lub zos Phau Pais no yog lub zos uas muaj Hmoob coob coob thiab lawv lub tsev nyob rau nram qab nrad. Tau noog sib paub nyob rau ntawm txoj kev npau suav ces Yeeb nkawd kuj tau mus ua si, sib ntaus dej rau ntawm tus dej tsawg tsawg ntawd yam lom zem tshaj plaws li. Cas tib pliag ntshis ntawd qaib rov qab qua ua rau Yeeb hnov dheev tsim dheev los. Yeeb mam li tsa tab los mus saib ua cas pom kev txoog lawm sas. Yeeb thiaj tau sawv los ua tshais nyob rau tag kis ntawd. Thaum Yeeb sawv los ua tshais li no, yeej xav ntsoov txog Yeeb ob tug npau suav uas yog Yeeb ua npau suav mus pom ob tug hluas nraug li ntawd. Tag kis ntawd ua tshais noj tag, Yeeb thiaj li mus rau tom Yeeb tus phooj ywg Kab thiab mus rau tom Maiv, lawv mus rau pem maib. Thaum lawv mus rau pem maib li no, Yeeb mam li tham qhia rau Yeeb cov viv ncaus los yog cov phooj ywg ntawd hais tias, Nag hmo peb mus ua si los leej twg npau suav zoo tshaj plaws li? Tsa tes thiab qhia rau kuv seb leej twg npau suav zoo tshaj. Puas muaj tus npau suav zoo npaum li kuv npau suav thiab? Lawv txhua txhua tus hais rau Yeeb zom zaws hais tias, Ob yog, peb ces lim li lim sab li sab, tos nco xwb ces twb kaj ntug lawm, twb xav kom lub ntuj txhob txhawj kaj li. Tseem sab sab thiab tseem xav xav pw los twb kaj ntug lawm ces tsis pom qab ua cas thiaj tau sawv los lawm xwb. Yeeb thiaj teb ntua rau lawv hais tias, Yog nej tsis npau suav zoo no, cia kuv mam li piav kuv ob tug npau suav rau nej mloog. Lawv thiaj nug zom zaws hais tias, Yog li koj ho npau suav li cas thiab? Muaj npau suav zoo dab tsi qhia rau peb sawv daws seb. Yeeb thiaj qhia rau lawv hais tias, Nag hmo peb mus ua si nram dej tsawg tsag los ces kuv cia li ua npau suav pom ob tug hluas nraug. Tus ib ces yog kuv npau suav pom tus pem toj, thaum peb mus txog ntawm tus dej tsawg tsag nyob rau pem lub ncauj qhov dej pem no. Tus ob ces yog kuv npau suav pom tus hluas nraug nyob rau theej tiaj uas yog peb nqis mus ua si rau puag hauv es nws ntaus dej rau kuv ua rau kuv ntub tag li. Kuv npau suav pom nkawd ces ua rau kuv cia li nyiam ob tug hluas nraug ntawd li lawm tiag. Ua rau Yeeb cov viv cov ncaus tej phooj tej ywg lawv luag zom zaws Yeeb hais tias, Yeeb, nyuam qhuav mus pom hluas nraug xwb tiam sis nyiag nyiam hluas nraug thiab tsis tas li ntawd los ntshe koj xav ib hmos thiaj rau koj npau suav toog pom ob tug hluas nraug ntawd pob. Yog nyiam npaum koj ces kuj noog kiag nag hmo los pob, ua cas koj tsis noog lawv npe thiab? Koj ho txaj txaj muag rau lawv, peb twb txhob txhaub koj ne, hais tias kom coj tus hluas nraug ntawd ua koj khub. Peb mus ua si ua ke no ua cas koj ho tsis hais lo lus rau nws li? Es koj cia li tig mus saib nws thiab ntsia ntsia nws, nws los ntsia ntsia koj xwb es neb tsis hais lo lus li. Yeeb thiaj teb rau Yeeb cov phooj ywg hais tias, Yog kawg, thaum pom tus hluas nraug yog yus nyiam lawm thiab lawv nyiam yus lawm, ces ua rau yus tsis muaj peev xwm yuav hu lawv, lawv los tsis nco qab yuav hu yus li thiab. Tsuas yog xav tau lawm xwb os, kav liam puas chawj. Yeeb lawv tau tso dag tso luag li no nyob rau hnub ntawd. Dhau plaws lub sij hawm ntawd ces lawv kuj tau mus pov pob ua si. Tom qab lawv pov pob ua si li no, rov los vaj los tsev ces Yeeb cia li npau suav pom ob tug hluas nraug no tas li. Npau suav pom tus pem toj no los nrog Yeeb tham hauv txoj kev npau suav, ces tej hmo Yeeb kuj npau suav pom tus hluas nraug nyob rau theem nram hav nyob rau nram lub pas dej uas yog ntawm dej Yeeb ntub tag li no. Yeeb tau npau suav pom li no tag, nyob rau li ntawm tsib rau hnub tom qab ntawd, ces ua cas nyob rau ib hmo tsaus ntuj Yeeb mus pw, ces cia li hnov lub suab hu nraum zoov tuaj txias zias, tuav kiag Yeeb npe hu hais tias, Yeeb, koj pw lawm los tsis tau? Lub sij hawm ntawd Yeeb lawv tham hluas nraug, muaj tej zaum lawv kuj tham hluas nraug nyob rau hauv tsev lawm thiab, tab sis muaj qee lub sij hawm lawv kuj tseem tau tham hluas nraug nyob rau qhov tsev. Tsis tas li ntawd, lub sij hawm ntawd lawv kuj tseem tsis tau cab hluas taws xob los rau sab Noom Hej no, lawv kuj tseem taws teeb xwb thiab. Thaum Yeeb hnov dheev tus hluas nraug hu tib suab txias zias no rau Yeeb, Yeeb thiaj li tau tsa taub hau mloog hais tias, Ua cas lam hnov tus hluas nraug hu kuv tib lub suab txias nraum zoov tuaj? Yeeb thiaj li mloog tib ces ua cas rov hu kiag ib lub suab ntxiv tias, Yeeb, koj twb pw los tsis tau? Tsis tau pw no, thov nrog kuv tham ua si ib pliag tso koj mam li pw tsaug zog. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Yeeb thiaj li tau teb ntua hais tias, Kuv tsis tau pw os, koj yog leej twg thiab koj ho tuaj hu kuv li koj es koj nyob qhov twg tuaj? Tus hluas nraug ntawd thiaj teb ntua rau Yeeb hais tias, Yeeb, koj tsis nco qab kuv lawm los? Koj thiab kuv wb ib txwm sib paub ib txwm sib ntsib los lawm. Tsis tas li ntawd los koj thiab kuv wb twb tau sib tham los lawm ne, tsis nco qab txog kuv lawm los yog ua li cas? Yeeb thiaj teb ntua hais tias, Yog ua li cas koj hais li koj rau kuv? Tus hluas ntawd thiaj hais rau Yeeb hais tias, Yeeb, koj tsis nco qab kuv lawm los yog koj tsis paub kuv lawm na? Yeeb thiaj li tau noog tus hluas no nyob rau thawj zaug uas yog tuaj mus tham Yeeb, tsis yog txoj kev npau suav, yog tiag tiag lawm. Yeeb thiaj noog hais tias, Yog li ntawd koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj? Tus hluas no thiaj teb rau Yeeb hais tias, nws lub npe hu ua Tsab, nyob rau sab Phos Vais ntawd tuaj. Yeeb thiaj li teb ntua tus hluas ntawd hais tias, Koj hu ua Tsab no ua cas kuv ho tsis paub koj es koj ho paub kuv? Koj ho paub kuv lub npe thiab paub kuv chaw pw? Tus hluas no thiaj teb rau Yeeb hais tias, Yog kawg, qhov kuv paub koj chaw nyob thiab paub koj lub npe li no, twb yog koj cov phooj ywg lawv qhia rau kuv. Ntshe kuv cov phooj ywg lawv qhia rau Tsab es Tsab thiaj paub tuaj tham kuv thiab Tsab thiaj paub kuv npe pob yog ua li cas. Tsis tas li ntawd Tsab thiaj li tuav kuv npe hu kiag li no. Thaum Yeeb xav tau nkaus li ntawd ces Yeeb thiaj li tau nrog Tsab tham nyob rau hmo ntawd ua cas hnov ib tug ntxhiab tsw tsw qab tas zog thiab tsis tas li ntawd ua cas hais lus zoo zoo tas zog li. Xav zoj hais tias, Ab, ua cas tus hluas nraug no pleev tshuaj tsw qab luaj li, tsis tas li ntawd ua cas hais lus zoo luaj li thiab. Nkawd sib tham ob peb los li ntawd tib pliag xwb, tus hluas no thiaj hais rau Yeeb hais tias, Yeeb, koj nco puas tau kuv los yog koj nco tsis saib kuv lawm? Yeeb thiaj teb ntua rau tus hluas ntawd hais tias, Yog ua li cas koj noog kuv txawv luaj li? Koj thiab kuv wb twb tsis tau sib paub tsis tau sib pom dua, nyuam qhuav sib ntsib hmo no xwb, es koj ho noog kuv li koj es txhais tau li cas tiag? Tus hluas no thiaj teb rau Yeeb hais tias, Koj puas nco tau tus thaum nej tuaj ua si rau nram dej tsaws tsag, kuv ntov dej rau koj ua rau koj ntub tag li? Yeeb thiaj hais tias, Au, tus hluas ntawd ces tseem yog koj ntag los? Tsab thiaj hais tias, Yog kawg mas Yeeb, tus hluas ntawd ces yog kuv ntag. Thaum Tsab qhia no rau Yeeb, ces ua rau Yeeb zoo zoo siab, vim Yeeb twb tau pom Tsab rau puag nram ntug dej uas yog lawv mus ua si rau nram tus dej tsaws tsag li ntawd lawm. Thiab tsis tas li ntawd, Yeeb thiaj hais rau Tsab hais tias, Tsab, thaum kuv pom koj rau nrad kuv yeej xav hu koj kawg tab sis sawv daws mus ua si coob coob ces kuj txaj txaj muag thiab tsis pom qab ua li cas kuv thiaj tsis hu koj xwb. Thiab tsis tas li ntawd koj los twb yog ib tug txiv neej koj twb tsis hu kuv, ces ua rau kuv tsis pom qab yuav hu koj li cas li, kuv thiaj tsis hu koj. Kuv ntov dej rau koj los ua cas koj tseem khiav ceev ceev dhau plaws sab tid lawm thiab, ntov dej twb tsis ntub koj hlo li, ua rau kuv chim siab tshaj plaws li hos. Yeeb thiaj li tau hais no rau Tsab, Tsab luag luag tas. Tsab thiaj tias, Tsis ua li cas Yeeb, tus dej tsaws tsag neb tuaj ua si ntawd koj puas nyiam thiab? Yeeb thiaj teb rau Tsab hais tias, Tus dej tsaws tsag ntawd zoo nkauj kawg nkaus, nws ua tej theem tej theem zoo nkaus li cov zes liaj, zoo nkauj tshaj plaws li, kuv nyiam kawg nkaus. Hnub ntawd thaum kuv pom koj kuv yeej xav kom koj nrog peb mus ua si thiab taug dej nce toj los mus si rau saum no tab sis koj twb tsis hu kuv thiab tsis hais kuv ces kuv thiaj li tsis hu koj, es pheej tias los lawm xwb. Nkawd tau sib tham li ntawd nyob rau hmo ntawd txog ib tag hmo, Tsab thiaj rau Yeeb hais tias, Yeeb, tsam no lig lig lawm thiab ces kuv yuav mus tsev lawm. Lwm zaus muaj sij hawm no kuv rov tuaj wb mam sib ntsib, wb mam li sib tham dua. Yeeb thiaj hais tias, Ua li mas Tsab, tsam no twb lig lawm thiab ces koj mus tsev, lwm zaus wb mam nyob dua. Nkawd tau sib tham sib teb lus li ntawd ces Tsab thiaj tau los tsev, Yeeb thiaj li tau pw lawm. Thaum Yeeb pw li no, Yeeb paub hais tias tus ntawd yog Tsab, Yeeb zoo zoo siab tas zog li. Ua rau hmo ntawd ces Yeeb yeej pw tsis tsaug zog, Yeeb ces yeej xav ntsoov Tsab lub ntsej lub muag xwb. Tag kis ntuj kaj xwb ces Yeeb sawv los ua tshais, Yeeb ces maj tshaj plaws, twb yog tuaj mus qhia rau Yeeb cov phooj cov ywg uas yog ib pab viv ncaus ntawd, thiab tuaj mus nug lawv hais tias puas yog lawv qhia Tsab tuaj mus tham Yeeb los yog hais tias leej twg qhia. Yeeb thiaj qhia rau lawv hais tias, Ob, nag hmo kuv tau tham tus hluas nraug uas yog kuv tau ntsib, peb mus ua si rau nram deb tsaws tsag ntawd thiab kuv tau tham nws nyob rau nag hmo. Nws tuaj hu kuv ces kuv nug nws hais tias leej twg qhia, nws hais tias yog nej qhia no. Puas yog nej cov no leej twg qhia nws tuaj tham kuv los tsis yog? Yeeb ib pab viv ncaus thiaj teb rau Yeeb hais tias, Peb tsis tau qhia thiab peb twb tsis tau paub, tsis tau pom koj tus hluas nraug ntawd dua li, thiab nws los kuj tsis paub peb li, nyuam qhuav sib ntsib rau nram ntug dej nram xwb. Peb twb tsis tau noog nws npe, nws twb tsis tau noog peb npe. Yog tsis yog peb cov hluas nraug lawv qhia ces tsis muaj tus qhia li os. Lawv tsuas sib tham zaum li ntawd xwb ces cia li tsum li ntawd lawm xwb thiab. Thaum Yeeb los mus ntsib tus hluas nraug Tsab, ces Yeeb yeej tsis paub tias Tsab yog tus hluas nraug dab zaj. Yeeb tsuas xav tias ntshe Tsab nyob rau ntawm lub zos Phau Vais ntawd xwb. Yeeb twb tau tham Tsab li no los mus tau li ntawm kaum tawm hnub ntawd, ces ua cas nyob rau ib hmo ntawd, Yeeb cia li hnov tuaj hu Yeeb hais tias, Yeeb, koj pw los tsis tau? Yeeb mloog ua cas lub suab txawv zog lub qub lawm, lub suab soob zog thiab tsis laus li lub suab qub ntawd. Yeeb thiaj teb hais tias, Koj puas yog Tsab los tsis yog? Tus hluas ntawd thiaj teb ntua rau Yeeb hais tias, Kuv tsis yog Tsab, kuv yog Kuam xwb. Yeeb thiaj nug hais tias, Koj hu ua Kuam no, koj nyob qhov twg tuaj? Tsis tas li ntawd leej twg qhia koj tuaj tham kuv ua cas hmo no koj tuaj tham kuv? Kuam thiaj teb rau Yeeb hais tias, Twb yog koj cov phooj ywg qhia kuv xwb es kuv thiaj tuaj nrog koj tham ua si. Kuv twb tau ntsib koj, pom koj nyob rau puag nram ntug dej nrad lawm. Kuv thiaj tau nug koj cov phooj cov ywg los mus nrhiav koj tau li kaum tawm hnub no, kuv mam li nrhiav tau, mas tuaj pom nej lub vaj lub tsev. Yog li ntawd Yeeb thiaj hais tias, Koj pom kuv rau nram ntug dej es yog koj pom kuv nyob rau qhov twg thiab lub sij hawm ntawd? Tus hluas no thiaj teb rau Yeeb hais tias, Koj puas nco tau lub sij hawm thaum nej tuaj txog rau nram ntug dej tsaws tsag? Nej tuaj nqis plhuav ntawm ntug dej ntawd ces kuv twb nyob rau ntawd ntsia ntsoov koj, koj twb ntsia ntsoov kuv ne. Yeeb mam hais tias, Au, koj puas yog tus hluas uas yog nyob rau ntawm ntug dej ntawd es lawv sib nto dej tsawm zaws, koj sawv ib tug qhuav qhawv es tsis ntub dej li? Tus hluas Kuam no thiaj teb rau Yeeb hais tias, Yog kawg, twb yog kuv tsis muaj hluas nkauj li, kuv tuaj pom koj, kuv yeej xav los nrog nej mus ua si kawg tab sis lawv coob coob li thiab txaj txaj muag rau lawv sawv daws kuv thiaj tsis los xwb. Yeeb thiaj teb rau tus hluas nraug Kuam ntawd hais tias, Koj puas paub nyob rau hnub ntawd kuv los yeej tsis muaj hluas nraug li thiab. Kuv nrog kuv cov phooj ywg tuaj mus ua si xwb, lawv nto dej zawm zaws ua rau peb ces ntub tag npliag nplaws xwb. Kuv pom koj tsis ntub dej li, kuv yeej xav nto dej rau koj kawg nkaus. Kuv xav hais tias ntshe koj tsis muaj hluas nkauj zoo tib yam li kuv tsis muaj hluas nraug thiab. Kuv yeej xav twj ywm li no rau lub siab lub ntsws, tab sis pom koj ces peb cia li mus ua si rau nrad lawm xwb. Thaum peb rov qab los tsev, kuv twb los xam seb puas pom koj, kom koj nrog peb los ua ke tab sis tsis pom koj ces peb ho los mus tsev lawm xwb. Kuam thiaj teb rau Yeeb hais tias, Kuv pom kawg thaum nej rov qab los, kuv twb xav hais tias kuv nrog koj los ua ke thiab nug koj lub npe, kom paub nej lub zej lub zos, thiab paub tuaj saib koj thiab nrog koj tham ua si. Tab sis koj los ces koj cia li dub nciab los dhau plaws kuv lawm xwb, koj tsis hu kuv li. Kuv thiaj li tsis pom qab yuav nug koj, thiab tsis pom qab yuav lawv koj qab los li. Nkawd tau sib tham li no nyob rau hmo ntawd thawj zaug uas yog Kuam tuaj mus tham Yeeb thiab Yeeb tau tham Kuam nyob thawj zaug ntawd, los ua cas Kuam yuav mus hais lus zoo ua luaj li. Yeeb thiaj xav zoj tias ab cas Kuam thiab Tsab nkawd hais lus zoo ua luaj li. Nkawd yog ob tug hluas nraug uas zoo nraug tshaj plaws li. Uas yog kuv tau pom kuv tej phooj tej ywg lawv cov hluas nraug tsis muaj tus zoo npaum li kuv ob tug hluas nraug no dua. Thaum Yeeb xav tau nkaus li no, ua rau Yeeb tsis pom qab txiav txim siab hais tias yuav tso Kuam tham Tsab los yog yuav tso Tsab tham Kuam hlo li. Yeeb thiaj xav zoj tias ab kav liam puas chawj, yog nkawd leej tuaj tham kuv li no ces kuv tham nkawd ob leeg. Kuv ob tug hluas nraug no hais lus zoo tib yam nkaus li, kuv tsis pom qab yuav tso tus twg tseg hlo li, ces cia kav liam kuv tham nkawd ob leeg. Lwm hnub yog tias tus twg hlub kuv tshaj, nyiam kuv tshaj, kuv mam li tham tus ntawd, thiab yog tus ntawd ces tso ib tug tseg xwb. Yeeb thiaj tau xav li no, Yeeb tau tham Kua thiab Tsab nkawd los mus tau li ntawm plaub tsib hmo. Ob tug hluas nraug no tuaj ces yeej sib hloov tuaj mus tham Yeeb nyob rau txhua txhua zaus li. Hmo twg pom Kua tuaj ces yeej tsis pom Tsab, yog hais tias hmo twg pom Tsab tuaj ces yeej tsis pom Kua tuaj hlo li. Yeeb tau tham Kua thiab Tsab nkawd lub sij hawm lub caij lub nyoog dhau los mus lawm zuj zus. Yeeb thiaj hais tias, Ab, ua cas Kua thiab Tsab nkawd, hmo twg yog kuv tham Kua lawm ces tsis pom Tsab tuaj, hmo twg kuv tau tham Tsab lawm ces ho tsis pom Kua tuaj li. Kuv tham nkawd zoo npaum li no es yeej tsis muaj ib zaug hais tias nkawd yuav tuaj mus sib ntsib thiab tuaj mus sib tsoo sib pom li los yog ua li cas. Yog hais tias nkawd tuaj tham kuv li no, yog ib tug tuaj pom lawm ib tug yuav tsum tu siab, tsis tas li ntawd los nkawd yuav tsum hais lus txawv thiab nkawd yuav tsum paub hais tias kuv muaj hluas nraug zoo lawm. Nkawd yuav tsum noog kuv thiab qhia rau kuv hais tias puas yog koj muaj hluas nraug. Ua cas nkawd twb tsis noog kuv hlo li. Hmo twg Tsab tuaj ces tsis pom Kua, hmo twg Kua tuaj ces tsis pom Tsab. Nkawd ob leeg tuaj tham kuv los tus twg los tus hais zoo zoo npaum qub. Tsis muaj tus noog kuv ib los hais tias puas yog koj muaj hluas nraug zoo. Ua cas kuv tuaj nyob rau txhua zaus es pom hluas nraug tham koj tas li xwb. Tsis muaj tus los noog kuv li no li, es cia tuaj tham ntsej twb to xwb. Ua cas kuv ob tug hluas nraug no ho yuav mus tuaj tsis sib ntsib hlo li. Thaum Yeeb xav tau nkaus li no, ces ua rau Yeeb kuj muaj txoj kev nyuaj siab, kuj muaj txoj kev zoo siab tib si. Nyob rau ib hmo ntawd Yeeb tus hluas nraug Kua tuaj tham Yeeb, Yeeb thiaj nug hais tias, Kua, ua cas koj tsis tuaj nrog kuv nyob nruab hnub es koj tuaj tsaus ntuj tas li xwb? Kuv xav pom hais tias kom koj tuaj nrog kuv tham nruab hnub. Tsis tas li ntawd los xav kom kuv niam kuv txiv pom koj los yog koj pom kuv niam kuv txiv lawv, thiab koj los pom kuv, kuv los pom koj. Wb sib tham li no es tham tsaus ntuj xwb. Yog hais tias lwm zaus koj tuaj ces koj tuaj kawm ntxov wb tham, wb nyob rau hauv kuv tsev, tseem kawm ntaub kawm ntawv, wb txhob tham qhov tsev li no lawm. Kua thiaj teb rau Yeeb hais tias, Yeeb, xav tuaj nruab hnub los twb yog kuv muaj hauj lwm ntau thiab kuv tsis khoom tuaj. Tsis tas li ntawd los kuv xav hais tias tuaj kawm ntxov los ua cas kuv nyob deb thiab kuv tuaj txog ces twb lig lawm. Txawm hais tias tuaj txog lig wb tsis tau nyob hauv nej tsev los tham qhov tsev xwb yeej zoo kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd ua rau Yeeb xav zoj hais tias tsis nyob rau hauv tsev los tham qhov tsev no xwb yeej zoo kawg nkaus thiab. Ho nyob rau hauv tsev los yeej yog qhov zoo tshaj thiab. Yog Kua twb hais li ntawd ces tham qhov tsev xwb los zoo kawg, kuv twb tau pom Kua lawm thiab. Nkawd tau sib tham li ntawd dhau hmo ntawd rau hmo tom qab los ua cas Tsab tuaj tham Yeeb. Yeeb noog tib yam nkaus li Yeeb hais rau Kua uas yog hais rau Tsab thiab, hais tias, Tsab, cas koj tuaj tham kuv es koj tsis tuaj nruab hnub na, thiab tsis tas li ntawd los koj tsis tuaj kawm ntxov es tuaj nrog kuv nyob rau hauv tsev, es thiaj pom kev thiab koj thiaj pom kuv, kuv thiaj pom koj. Wb twb ua nkauj ua nraug sib tham ntev ntev kawg nkaus li. Tsuas yog tias tham qhov tsev tas li xwb es twb tsis tau sib ntsib sib pom los li. Yog li ntawd Tsab thiaj rau Yeeb hais tias, Yeeb, nyob hauv koj tsev zoo kawg nkaus tab sis kuv nyob deb thiab kuv tuaj lig lig, es tuaj txog nej twb pw tag lawm. Kuv tuaj tsa koj li no nyob rau txhua hmo xwb. Kuv tuaj txog nej pw tag tsis tau nyob rau hauv tsev los nyob rau qhov tsev no xwb los zoo kawg nkaus li. Yeeb thiaj xav zoj tias, Ab, ua cas kuv ob tug hluas nraug no yuav mus hais lus tib yam nkaus li? Noog tus twg los teb tib yam nkaus li xwb thiab, noog Kua los Kua teb li ntawd, noog Tsab los Tsab ho teb li thiab. Cas nkawd tuaj ces nkawd tsis tuaj nrog kuv nyob hauv tsev li. Yeeb tau tham Kua thiab Tsab nkawd lub sij hawm lub caij lub nyoog twb dhau los mus tau li ntawm peb lub hlis ntau los mus rau lub hli thib plaub, los mus txog rau xyoo tshiab los ntawm kev ntov dej ua kev lom zem ntawd. Nyob rau ntawm plaub hlis ntawd ces lawv ua kev lom zem kev ntov dej. Kev ua kev lom zem ntov dej nyob rau xyoo no, txog rau hnub tim 14 15 ntawd koj puas tuaj ua si rau nram dej tsaws tsag nrad? Yog koj tuaj nrad no, seb koj tuaj rau hnub twg es teem tuaj mus sib ntsib rau nrad, nyob rau puag nram dej tsaws tsag nrad dua. Yeeb thiaj teb rau Kua hais tias, Kua, hnub tim 15 os, peb yuav tuaj mus ua si rau nram dej tsaws tsag qhov qub dua. Yog koj tsis xav li cas no hnub ntawd peb tuaj mus sib ntsib rau nram dej tsaws tsag nrad dua na. Kua thiaj tias, Ua li mas Yeeb, hnub tim 15 na peb yuav mus sib ntsib rau nrad. Nkawd tau sib teem li ntawd. Ces dhau kiag ntawd los rau hmo tom qab xwb, Tsab tuaj tham Yeeb, Tsab thiaj nug hais tias, Yeeb, xyoo tshiab xyoo no koj puas rov tuaj ua si rau nram dej tsaws tsag nrad lawm? Yeeb thiaj teb rau Tsab hais tias, Tsab, hnub tim 15 os kuv yuav tuaj mus ua si rau nram dej tsaws tsag nrad dua. Kuv cov phooj cov ywg lawv kom peb tuaj mus ua si rau qhov qub dua. Yog hnub tim 15 ntawd kuv mus txog ntej no ces kuv mam nyob rau nram ntug dej ntawd nyob qhov ntawd tos koj dua na. Tsab thiaj teb rau Yeeb hais tias, Ua li mas Yeeb, yog li ntawd hnub ntawd kuv mam li tuaj nyob rau nram dej tsaws tsag nrad tos koj ib yam nkaus li thiab. Nkawd tau sib teem li no, ua rau Tsab kuj rov qab mus tsev, Yeeb kuj tau pw lawm thiab. Yeeb thiaj xav zoj hais tias, Ab, ua cas kuv cia li tsis nco qab li, kuv cia li teem nyob rau tib hnub, hnub tim 15 kom kuv ob tug hluas nraug ntawd tuaj nyob rau nram dej tsaws tsag, peb tuaj sib ntsib nyob rau nrad, ua cas kuv teem nkawd yuam kev lawm lauj? Yog hais tias hnub ntawd kuv ob tug hluas nraug tuaj es kuv mus ntsib nkawd, kuv yuav ua li cas thiaj yuav zoo? Yuav nrog Kuam los tsam ib ntsis Tsab chim rau kuv, yuav nrog Tsab los tsam ib ntsis Kuam chim rau kuv. Tsis tas li ntawd, Tsab los kuv tham zoo ua luaj li, Kuam los hais lus zoo ua luaj thiab, tsis pom qab xaiv tus twg li. Ces cia kav liam puam chawj, txawm tias kuv teem nkawd tuaj mus rau tib hnub, tib lub caij nyoog los kav liam. Yog hais tias tus twg coj ncaj coj tus coj tau zoo tshaj, tus cwj pwm xis kuv ces kuv xaiv tham tus ntawd xwb. Yog tus twg siab ceev siab luv ces kav liam kuv tsis tham, kuv tso tseg. Tsam lwm hnub kuv yuav tau ces lub neej tsis zoo thiaj tsis hlub kuv. Yog li ntawd dhau kiag lub sij hawm ntawd los mus txog rau hnub tim 15, txog rau hnub uas yog lawv ua kev lom zem lawv tuaj mus ntov dej, cov neeg tuaj mus ua si rau tus dej tsaws tsag no yog coob kawg nkaus. Yeeb cov phooj cov ywg lawv thiaj hais rau Yeeb hais tias, Yeeb, hnub no peb rov qab mus ua si rau nram tus dej tsaws tsag nrad dua. Yeeb thiaj teb rau Yeeb cov phooj ywg hais tias, Yog lawm, kuv tseem tab tom xav hais tias kuv yuav yaum nej mus no, vim rau qhov kuv tau teem kuv ob tug hluas nraug nyob rau hnub no kom nkawd tuaj rau nram dej tsaws tsag, peb tuaj sib ntsib rau nram ncauj dej nram dej tsaws tsag ntawd. Yog kuv mus txog ua ntej los kuv nyob ntawd tos nkawd, yog nkawd tuaj txog ntej los nkawd nyob ntawd tos kuv tib yam nkaus li. Kuv tau teem kuv ob tug hluas nraug tuaj mus ke rau tib lub caij nyoog nyob rau tib hnub ntawd lawm thiab. Tsis paub hais tias hnub no yog peb mus no puas yuav ntsib nkawd. Tsis tas li ntawd, thaum peb mus ntsib lawm xyov yuav zoo li cas li lauj. Ntshe hnub no peb mus ua si ntshe tsis pom qab nrog tus twg li os. Yeeb cov phooj ywg thiaj rau Yeeb hais tias, Yog li ntawd hnub no peb cov hluas nraug los kuj yaum peb tuaj mus ua si thiab. Hnub ntawd Yeeb cov phooj ywg, cov viv ncaus xws li Maib, Maiv, Kab thiab Yeeb cov viv ncaus lawv cov hluas nraug, lawv tau tuaj mus ua si rau nram dej tsaws tsag. Thaum tuaj mus txog nram dej tsaws tsag, ncauj kev pem no ua cas tsis pom Yeeb ob tug hluas nraug hlo li. Yeeb tuaj mus txog ces ua cas tej phooj tej ywg hluas nkauj hluas nraug ces coob coob tas zog ntov dej zawm zaws, ntub tag npliag nplaws xwb. Yeeb ntsia los ua cas tsis pom Yeeb ob tug hluas nraug ntawd hlo li. Ua cas tsis pom kuv ob tug hluas nraug tuaj, ntshe nkawd tuaj nyob qhov tod tsis pom kuv, ntshe nkawd nqis mus ua si ua ntej lawm pob. Yeeb cov viv ncaus thiab lawv cov hluas nraug thiaj hais rau Yeeb hais tias, Yeeb, ntshe koj ob tug hluas nraug dag koj xwb os, nkawd tsis tuaj. Los yog hais tias ntshe nkawd tuaj nkawd twb coj hluas nkauj tuaj nrog nkawd mus ua si ua ke, ntshe lawv twb nqis rau puag hauv ua si rau puag nram tiaj puag nrad lawm os. Koj txhob tos koj ob tug hluas nraug lawm, yog tsis pom no ces kav tsij nqis taug kwj diag ceev nrooj ntawm puag nram seb puas pom puas ntsib nkawd. Tsam ib ntsis koj mus txog hauv ces nkawd ho tuav rawv hluas nkauj tes thaum ntawd ces koj ho mob mob siab. Yeeb thiaj luag luag rau lawv, Yeeb thiaj hais tias, Yog kawg, yog li ntawd ces peb mus seb puas pom nkawd. Yeeb cov phooj ywg thiaj hais rau Yeeb hais tias, Txhob tos lawm os, ntshe nkawd twb tuav hluas nkauj tes mus ua si puag nrad lawm os. Kav tsij mus ua si lawm puag hauv, yog tias nkawd tuaj no tsis pom koj, nkawd yuav tsum nqis tuaj mus ua si hauv xwb. Los yog hais tias nkawd tuaj ua ntej lawm, nkawd yuav tsum nqis mus ua si hauv tos koj ua ntej xwb. Thaum Yeeb tuaj mus ti nkaus lwm dej tsaws tsag ntawd ces Yeeb ob tug hluas nraug twb tuaj mus pom Yeeb. Tsis tas li ntawd ob tug hluas nraug tuaj mus sib ntsib. Thaum tuaj mus sib ntsib sib pom li no, ces ob tug hluas nraug zaj no los kiag ntawm Yeeb ib sab, los nrog nraim Yeeb ua ke ntawd tab sis lawv tsis pom hlo li. Lawv nqis lias tus kwj diag rau nrad ua cas pom kiag ob tug nab xaub xuav, ib tug tib tug daj rhuv ci nplas xaub xuav ntawm Yeeb ib sab, chwv npliag Yeeb sab ko taw, los kiag ntawm Yeeb ib sab ntawd dhau plaws rau nrad lawm. Ua rau Yeeb ceeb tib plhaws, Yeeb thiaj tau khiav kiag ntawm ntug dej rau tim ntug, ua rau Yeeb ntub dej tag li. Yeeb cov phooj ywg thiaj tias, Yeeb, ua cas na? Yeeb thiaj tias, Ab, ua cas kuv pom ib tug nab tib tug daj rhuv los mus hla kiag kuv sab ko taw rau nrad lawm. Yeeb cov phooj ywg thiaj tias, Qhov twg na? Yeeb thiaj tias, Nrog dej nqis hav rau nrad lawm a, dej ces ceev li ceev sib laub sib lug lawm xwb os. Lawv thiaj tias, Ab, ntshe koj qhov muag txaij xwb os Yeeb. Yeeb thiaj tias, Ab tiag os, kuv yeej pom tus nab tiag tiag li. Ces ua rau Yeeb ib ce tshee na, pob qhov kaws ces laim txias xwb. Lawv ntsia ua cas Yeeb sab ko taw ces tshee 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 rau ntawd li. Lawv thiaj nug Yeeb hais tias, Yeeb, koj hais tiag los hais dag na, ua cas yuav ua rau koj ib ce tshee na li koj na? Yeeb thiaj tias, Kuv hais tiag os, kuv twb pom tiag tiag li thiaj ua rau kuv ceeb, kuv thiaj li ntshai ua rau kuv tshee tag li lawm os, tsis tau luag nqis mus li lawm os. Thaum ntawd ces Yeeb tus hluas nraug Kuam uas yog tuaj mus pom Yeeb li no, ces nws thiaj li tau los mus tuav kiag Yeeb tes, tab sis nws yog zaj xwb ces tuav tsis tau, thiaj los hla kiag Yeeb ko taw rau plaws rau nrad lawm xwb, ua rau Yeeb pom Yeeb ceeb tib plhaws li ntawd. Lawv tau nqis ntawm tus dej ntawd mus rau nram hav, yuav luag txog theem tiaj xwb, Lawv tab tom mus nyob kiag ntawm ib kis zeb, tos nco xwb ua cas xaub xuav tib tug nab, tib tug dawb liam zoo nkaus li cov nab dej, xaub xuav los mus chwv npliag Yeeb sab caj npab, xaub xuav nrog dej sib laub sib lug los dhau plaws ntawm Yeeb ib sab rau nrad thiab. Ua rau Yeeb ceeb tib plhaw ces Yeeb ib ce tshee na xwb, Yeeb thiaj tau khiav kiag rau tim ntug dej. Lawv ntsia Yeeb ces tshee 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 li. Lawv hais rau Yeeb hais tias, ua cas koj mus tshee thiab koj mus ntshai luaj li? Yeeb hais tias, ob, kuv tsis tau luag thiab kuv ntshai dhau lawm. Kuv twb pom tug nab li no ces ua rau kuv tsis tau luag nrog nej nqis mus si li lawm os. Kuv nyob rau ntawm ntug dej ntawm no tos nej xwb, kuv tsis mus lawm. Kuv tsis tau luag thiab tsis tas li ntawd los kuv rhiab rhiab ib ce tas zog li. Lub sij hawm ntawd ces hluas nraug zaj uas yog Tsab no, nws nyob rau theem qis hauv ces nws pom Yeeb tuaj li no nws thiaj tau los nrog Yeeb ua ke, los mus tuav Yeeb tes, los yog zaj xwb tuav tsis tau, thiab los mus phoom raug Yeeb sab caj npab, thiab nrog dej sib laub sib lug rau nrad lawm. Thaum nrog dej ntws sib laub sib lug no rau hauv lawm ces ua cas lawv mus saib lub pas dej los kuj tsis pom tus nab no li thiab, cia li ploj pliag lawm xwb. Lawv xav tias ntshe nws khiav nkag qhov twg lawm xwb, lawv cia li mus si rau pem hauv tiaj lawm. Yog li ntawd ua rau Yeeb tsis tau luag thiab Yeeb rhiab rhiab ib ce tas zog, Yeeb cia li nyob rau ntawm ntug dej ntawd, zaum tib pob tshee tshee rau ntawd, Yeeb tsis mus si lawm. Yeeb cov phooj ywg cov viv ncaus lawv coj lawv cov hluas nraug mus si rau puag hauv tiaj hauv, ces lawv mam li nce hauv rov qab los. Lub sij hawm ntawd Yeeb tus hluas nraug zaj no tuaj mus pom Yeeb tau sib txeeb, thiab nkawd sib txeeb Yeeb ces kuj ua rau nkawd muaj txoj kev sib chim. Tsis paub tias zaj sib chim, sib txeeb xyov zoo li cas tab sis tib pliag ntshis ntawd ces ua cas lawv tuaj ua si no ua rau lub ntuj cia li los nag xuj xuav xuj xuav thiab los nag loj loj, dej ces cia li nphau npog daj rhuv pem no los xwb. Thaum ntawd ces ua rau Yeeb ob tug hluas nraug zaj no sib txeeb Yeeb sib ntaus, dej ntws zom zaws daj rhuv pem no los thiab ua rau nrov deeg diaj rau tej ntawd li. Ua rau cov neeg mus ua si tus dej tsaws tsag no, lawv ceeb lawv ntshai hais tias tsam ib ntsis ntuj nag loj, tsam dej ho huam dej ho ntws los li cas. Ua rau cov hluas nkauj hluas nraug lawv mus ua si lawv thiaj tau sib tw nce tus dej no los mus rau saum ntug saum no. Yeeb cov phooj ywg thiab Yeeb lawv los kuj tau nce dej rov qab los mus tsev tib yam nkaus li. Thaum Yeeb lawv rov qab los mus tsev nyob rau hnub ntawd, tsaus ntuj los mus pw rau hmo ntawd, Yeeb thiaj tau npau suav pom Yeeb tus hluas nraug Tsab hais rau Yeeb hais tias, Yeeb, koj twb muaj hluas nraug zoo zoo lawm sav, ua cas koj tsis qhia kuv li? Koj kom kuv tuaj tos koj no, kuv tuaj rau nram ntug dej nrad tos koj, tuaj pom koj. Koj twb nrog nraim koj tus hluas nraug tuaj ua ke ne, ua cas koj coj hluas nraug tuaj koj tsis qhia kuv? Koj dag kuv tuaj tos koj ua dab tsi thiab? Yeeb thiaj teb rau Yeeb tus hluas nraug Tsab hais tias, Tsab, kuv twb tsis tau muaj hluas nraug li, kuv thiaj li teem koj kom koj tuaj rau nram ntug dej nrad, es wb tuaj sib ntsib rau nram dej tsaws tsag tuaj mus ua si nrad ne. Yog ua cas kuv tuaj ho tsis pom koj li? Koj puas paub hais tias kuv tuaj pom ob tug nab xwb, ua rau kuv ceeb thiab kuv ntshai tshaj plaws li. Tsab thiaj rau Yeeb hais tias, Yeeb, kuv twb nrog koj ib sab nrog nraim koj xwb tab sis koj tsis pom kuv. Ntshe yog neeg coob coob es koj tsis nco qab ntsia kuv los yog ua li cas? Kuv yeej xav hu koj kawg tab sis zoo nkaus koj chim chim rau kuv es koj tsis hu kuv li, ces ua rau kuv tsis pom qab yuav hu koj li cas. Kuv thiaj tau los nyob ntawm koj sab ntsia ntsia koj tag, kuv thiaj tau rov qab los mus tsev lawm xwb. Yeeb npau suav li no ua rau Yeeb hnov dheev los. Yeeb thiaj xav zoj tias, Ab, ua cas kuv lam ua npau suav pom tus hluas nraug ntawd li ntawd? Hnub no peb mus ua si ntshe kuv ob tug hluas nraug nkawd tuaj tsis pom kuv los yog tsis ntsib kuv, ntshe nws chim chim siab rau kuv thiab rau kuv npau suav pom nws yog ua li cas. Dhau lub sij hawm ntawd ces ua rau Yeeb kuj tsis nco qab, Yeeb cia li rov npau suav pom tus hluas nraug thib ob los hais rau Yeeb hais tias, Yeeb, ua cas koj muaj hluas nraug zoo luaj li es koj tsis qhia kuv paub li? Hnub no kuv tuaj pom koj tus hluas nraug nrog koj ua ke ua rau kuv mas chim siab tshaj plaws li, mob siab tshaj plaws li thiab. Yeeb thiaj rau Kuam hais tias, Kuam, kuv nrog hluas nraug nyob rau qhov twg? Kuv cov phooj cov ywg xwb, kuv twb tsis muaj hluas nraug hlo li, tsuas muaj koj tib leeg xwb ne, ua cas koj hais dab tsi li koj thiab? Kuam thiaj hais tias, Txhob dag li koj, kuv twb tau pom koj tus hluas nraug. Hnub no koj twb teem koj tus hluas nraug tuaj rau puag nram dej tsaws tsag nrad tos koj tib yam nkaus li thiab ne. Wb twb tau tuaj sib ntsib sib pom rau dej tsaws tsag nrad. Kuv hais tias kom nws tso koj tseg, kuv tham koj, nws los nws tsis kam. Nws kom kuv tso koj tseg, nws tham koj, nws yuav koj thiab. Wb tau sib cav sib ceg, wb tau muaj txoj kev tsis sib haum xeeb, tsis sib nkag siab hlo li. Yog li ntawd koj tus hluas nraug ntawd los nws kuj tsis kam tso koj tseg li, ho kuv los kuj tsis kam tso koj cia. Wb tau teem lub sij hawm hais tias tag kis kom wb tuaj sib ntsib rau nram dej tsaws tsag nrad dua, tuaj sib tham, yog nws tsis kam tso koj tseg, nws tsis kam tso koj cia ces tej zaum kuv thiab nws wb yuav muaj txoj kev sib cav sib ntaus. Tsis tas li ntawd, yog hais tias nws tsis tuag ces kuv kawg tuag, Kuv tsis tuag ces nws kawg tuag nyob rau nram tej tsev tsag nrad xwb. Koj tus hluas nraug wb tau sib tham thiab tau sib teeb nws no, yog hais tias tag kis kuv tuaj mus tos yog tsis pom nws, ces tej zaum ntshe neeg kis kom nws cia tuaj kom tau wb sib ntsib xwb no. Qhia rau koj hais tias yog koj xav pom koj tus hluas nraug Tsab thiab kuv no ces neeg kis hloov pauv tag kis mus rau neeg kis lawm, ces kuv tsis tuag ces nws kawg tuag rau nrad xwb. Cia li los ua npau suav thiab hais rau Yeeb, ces ua rau Yeeb tsim dheev los. Yeeb thiaj xav zoj tias, Ab, ua cas hnub no peb mus ua si kuv twb tsis pom Kuam thiab Tsab nkawd hlo li? Ua cas kuv lam npau suav pom nkawd li no? Ntshe yog hnub no Kuam thiab Tsab nkawd tuaj mus sib ntsib rau nram dej tsev tsag nrad, ces ua rau Yeeb nyuaj nyuaj siab tas zog li. Dhau hmo ntawd mus rau tag kis ntawd, Yeeb thiaj hais rau cov niag phooj ywg hais tias, Kuv npau suav pom nkawd xwb ua rau kuv mob siab tshaj plaws li. Yog li ntawd no tag kis peb rov qab mus ua si rau nram dej tsev tsag nrad seb puas pom Kuam thiab Tsab nkawd tuaj mus ua si rau nrad. Yog pom no, kuv yuav twb yoo hais rau nkawd hais tias, leej twg yog tus siab ntev tshaj plaws thiab hlub kuv tshaj, kuv yuav xaiv tham ib tug es tso ib tug tseg, thiaj tsis ua rau yuav muaj teeb meem rau kuv tsam lawm hnub ces nkawd ob leeg ho tu siab rau kuv, Kuam los tsis tuaj, Tsab los tsis tuaj, thaum ntawd ces kuv tsis muaj hluas nraug thab lawm thiab. Yeeb thiaj tau tham qhia rau Yeeb cov phooj ywg li no, ces lawv thiaj hais rau Yeeb hais tias, Yeeb, hnub no twb lig lawm thiab ces tag kis peb caum peb cov hluas nraug tag kis sawv ntxov peb mam mus ua si dua. Dhau kiag hnub ntawd los rau tag kis ntawd, Yeeb cov viv ncaus xws li Kab, Maiv, Maib, lawv tau yaum lawv cov hluas nraug, lawv thiaj tau rov qab tuaj mus ua si rau nram dej tsev tsag dua. Thaum Yeeb nrog lawv tuaj mus txog nram dej tsev tsag ntawd nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd, Kuam thiab Tsab nkawd tau sib teem tuaj mus sib ntsib rau nram dej tsev tsag nrad, ua rau Kuam thiab Tsab nkawd sib ntaus sib tua. Tsab yog tus zaj ib txwm nyob rau tus dej tsev tsag ntawd, Kuam yog tus zaj nyob rau tim pas dej. Nkawd tuaj mus sib tham tsis sib haum tsis sib nkag siab ua rau nkawd muaj txoj kev sib cav sib ceg sib ntaus sib tua. Nkawd yog tus zaj tib yam nkaus xwb ces ob tug nab loj loj tas zog, sib tog sib kauv ua rau tus dej tsev tsag nyob rau theem thib ob ntawd nyob rau tim tej ntug ces ua rau ntsoog tas. Yog li ntawd nkawd tau sib ntaus sib tua li no, ces Tsab yog ib tug uas zaj ib txwm nyob rau tus dej tsev tsag ntawd, los yog muab Kuam tua tuag nyob rau ntawm tus dej tsev tsag ntawd. Thaum Kuam tuag li no nyob rau tus dej tsev tsag nyob rau theem thib ob, Kuam tuag li no lawm ces Tsab tsis nco qab muab Kuam kwv coj mus pov tseg li, vim yog muaj txoj kev chim siab mob siab. Thaum Kuam tuag nyob rau ntug dej ntawd ces cia li kav liam puam chawj, Kuam cia tuag tib tug uas nab loj loj tas zog nyob rau tim ntug dej tsev tsag ntawd. Ces nyob rau hnub ntawd, Yeeb thiab cov phooj ywg lawv tau tuaj mus ua si rau tus dej tsev tsag no. Thaum lawv tuaj mus txog rau dej tsev tsag no, Kuam thiab Tsab nkawd tau sib ntaus sib tua ces Kuam tau tuag rau ntawm ntug dej nyob rau theem thib ob ntawd lawm. Tsab ces chim tag zog rau Yeeb, ces rau Yeeb tuaj Yeeb kuj tsis pom Tsab hlo li. Thiab tsis tas li ntawd, thaum Kuam yog tus zaj liab thiab Kuam tau tuag rau ntawm ntug dej ntawd, ces Kuam thiaj li tau ua Kuam cov khawv koob, ua kom Yeeb tuaj mus ua si rau ntawm tus dej tsev tsag no, ces Yeeb yuav tsum tau tuaj pom Kuam ib pliag los yog pom ib muag daws txoj kev tshua, vim yog Kuam tau teeb txoj sia rau ntawm tus dej ntawd, thiab Tsab los tsis muab Kuam kwv pov tseg, Kuam tuag tib tug chev ceev rau tim ntug dej ntawd. Tag kis ntawd Yeeb lawv cov phooj ywg thiab cov viv ncaus tuaj mus ua si txog rau ntawm tus dej tsev tsag, Yeeb lawv ib pab viv ncaus thiaj li tau sib yaum hais tias, txhua hnub txhua zaus peb tuaj mus ua si rau theem tsag thib ib no xwb, thiab tuaj mus txog rau lub zeeg tiaj no, ces zaum no peb cia li taug lub zeeg tiaj no mus rau nram theem tsua thib ob. Peb nqis mus rau theem tsag thib ob nrad, seb tus dej tsev tsag theem tsua thib ob ntawd ho zoo nkauj npaum li cas. Yog li ntawd lawv thiaj tau sib yaum nqis tuaj mus rau theem tsua thib ob los yog theem dej tsev tsag thib ob ntawd. Thaum tuaj mus txog rau theem dej tsev tsag, tuaj mus txog rau hauv ces tau ncig sab tim no. Thaum tuaj mus li no ces Tsab mam li nco dheev txog hais tias ua cas Yeeb lawv tuaj mus ua si rau theem tsua thib ob, yuav ua rau lawv yuav pom Kuam tuag tib tug zoo cas rau ntawm ntug dej ntawd. Thaum ntawd ces Tsab mam li ras dheev li no, Tsab thiaj li kwv Kuam mus pov tseg tsis yeej. Tsab thiaj tau muab Kuam yees kiag ua ib tug lauj kaub tib tug kub dawb paug, tuag tib tug chev ceev rau ntawm ntug dej ntawd. Yog li ntawd Yeeb thiab Maiv, Kab, Maib nrog rau lawv peb tug hluas nraug, lawv tuaj mus txog no ua cas pom tib tug lauj kaub tuag tib tug kub dawb paug sov so chev ceev ntawm ntug dej ntawd. Yeeb cov viv ncaus thiab lawv cov hluas nraug lawv tuaj mus pom dheev li no lawv thiaj tias, ub, ua cas ib tug lauj kaub lam tuag tib tug chev ceev rau ntawm ntug dej no, ua rau tej ntug dej no ces lwj ntxaws rau pem rau nrad li. Ntshe tus kauv no mob thiab nws los pw rau ntawm ntug dej no, los noj zaub rau ib puag ncig no, thiab ua rau tus kauv no tuag ntawm ntug dej no yog ua li cas? Ua cas tus lauj kaub lam tuag tib tug kub dawb paug thiab kub daj rhuv chev ceev li no li txawv luaj li? Lawv tuaj pom tus lauj kaub tuag ntawm ntug dej tsev tsag nyob rau theem thib ob li no ces mas ib tug hluas nraug thiaj hais rau lawv hais tias, Ab, kav liam puas chawj, txhob kov thiab, peb cia li hla ntawm tus kauv ntawm no mus rau pem nce rov qab rau saum theej dej tsaws tsag nyob rau reeg thib ib saum dua. Peb yuav txhob ua tus tsis paub tsis pom xwb es peb rov qab mus xwb. Thaum lawv pom li no ces ua rau lawv ib ce xob vog thiab tsis tag li ntawd, ua rau Yeeb pom dheev li no ces Yeeb tsis xav los li. Yeeb hais tias, Ab, ua cas tus laug kauv no lam tuag tib tug zoo li no li? Yeeb thiaj rau lawv hais tias, Peb twb pom tus laug kauv tuag no ces peb tus laug kauv no pov rau dej tshoob nqis hav es thiaj tsis tsw lwj, tsam ntsis cov neeg tuaj mus ua si ces yuav tsw lwj thiab. Thaum ntawd tus laug kauv lwj li no lawm ces peb tuaj ua si nyob rau theem dej tsaws tsag thib ib pem ces yuav tsw rau pem thiab. Lawv thiaj hais rau Yeeb hais tias, Yeeb, Muas, kav liam puas chawj txhob kov. Tus kauv koj tuag nram ntug dej li koj, twb tsis pom lawv tua raug qhov riam qhov phom qhov twg li. Nyob nyob cia li lam tuag li koj xwb ces txhob kov, kav liam puas chawj. Yog li lawv thiaj tau coj Yeeb lawv rov qab los mus rau theem dej tsaws tsag theem thib ib pem no. Thaum lawv pom tus kauv tuag li no nyob rau ntawm ntug dej ntawd ces lawv los mus tsev. Lawv mam tham qhia rau niam thiab txiv, cov laus, cov uas yog lawv paub tab ces lawv kuj tau cem cem lawv pab viv ncaus hais tias ua cas yuav mus rau puag nram tej nrad dab tsi. Tej phooj tej ywg lawv mus txij twg ces mus txij ntawd xwb los pob, ua cas theem dej tsaws tsag theem thib ob ntawd twb tsis muaj neeg mus es nej mus dab tsi? Nej puas paub hais tias theem dej tsaws tsag no yog theem uas tob thiab siab lawm, twb tsis muaj neeg mus hlo li na, es nej xav li cas nej ho nqis mus dab tsi li ntawd? Nej mus pom ib tug kauv tuag li no, nej tseem mus ntsia mus saib thiab. Ob, tsis tsim txiaj li lauj cov me nyuam lauj. Cov niam cov txiv kuj tau cem cem lawv li ntawd, ces dhau lub sij hawm ntawd los mus rau hmo ntawd kiag xwb, Tsab thiaj li tau los npau suav rau Yeeb hais tias, Yeeb, koj tus hluas nraug Kuam ces kuv hais nws tsis mloog kuv hais, nws yuav ua li nws zaj xwb, wb tau sib cav sib ntaus sib tua, kuv thiaj li muab nws tua tuag rau nram ntug dej nrad. Koj tuaj koj cav saib thiab koj cav ntsia ntsia kawg yom, ntshe koj tseem nco nco nws pob. Thaum Yeeb npau suav li no ces Yeeb thiaj teb rau Tsab hais tias, Tsab, yog ua cas nej ho sib ntaus sib tua? Tsis tas li ntawd, koj muab Kuam tua tuag rau nram ntug dej nrad, koj tsis ntshai tsam ib ntsis Kuam niam thiab Kuam txiv lawv tuaj lawv ua plaub ua ntug thiab thaum ntawd lawv yuav muab koj ntes mus kaw, koj tsis ntshai los? Tsab thiaj tias, Kuv tsis ntshai. Txawm Kuam niam thiab Kuam txiv lawv yuav ua ntug dej teb ntsuab los kuv yeej txheem yuav nres kom tau li. Tsis tas li ntawd, kuv yog ib tug tib neeg uas siab phem thiab tsis zoo, tuaj nyob rau kuv teb kuv chaw, tuaj txog kuv zej kuv zos, tsis nav thwm kuv, tseem tuaj txeeb kuv hluas nkauj nyob rau kuv zej kuv zos thiab kuv teb kuv chaw thiab, kuv thiaj tsis tseg txoj sia. Zaum no ces koj xav pom koj tus nraug Kuam los koj tsis tau pom, koj tsis tau ntsib lawm. Tau los npau suav rau Yeeb ces Yeeb thiaj li tau hnov dheev los ua cas Yeeb npau suav xwb. Yog li ntawd tag kis ntuj kaj pom kev, Yeeb thiaj tau tham qhia rau Yeeb niam thiab Yeeb txiv hais tias, Niam thiab txiv, ua cas nag hmo peb mus ua si nram dej tsaws tsag nrad, peb mus pom tus kauv tuag rau nrad, ces kuv npau suav hais tias yog kuv ob tug hluas nraug nkawd mus sib tham tsis sib haum, nkawd tau sib ntaus sib tua, ces Tsab muab Kuam tua tuag rau nram ntug dej nrad. Tus uas yog peb mus pom ntawd ces twb yog Kuam tau tag txoj sia lawm, Tsab muab Kuam tua tuag rau nrad lawm. Txij hnub no lawm tod ces kuv xav pom Kuam los kuv tsis tau ntsib Kuam, xav kom Kuam tuaj tham kuv los Kuam yuav tsis tuaj lawm. Thiab tsis tas li ntawd, zaum no ces kuv yuav yog Tsab tus hluas nkauj thiab yuav yog Tsab poj niam lawm xwb. Ua cas nag hmo kuv cia li npau suav li ntawd tiag? Yeeb niam Yeeb txiv thiaj rau Yeeb hais tias, Yeeb, yog li ntawd tsam ib ntsis koj tham tau hluas nraug dab los yog hais tias hluas nraug zaj li cas lawm ne? Yeeb niam Yeeb txiv nyuaj nyuaj siab thiaj li mus kom ib tug txiv yawg tuaj thaj neeb saib Yeeb, tsam ib ntsis Yeeb lawv ho lam mus raug dab zaj los yog hais tias mus phav tej dab tsi tsis zoo, vim yog lawv mus pom ib tug kauv tuag rau nram ntug dej tsaws tsag nrad li ntawd. Mus kom tus yawg ntawd tuaj ua neeb saib, thaum tus yawg tuaj ua neeb saib tag li ntawd, thiaj hais rau Yeeb niam Yeeb txiv hais tias, neb tus me ntxhais Yeeb tham tau hluas nraug dab zaj, los yog hais tias lawv yuav tsis tso nws tseg hlo li lawm, lawv yuav coj kom tau neb tus me ntxhais mus ua tus nyab xwb xwb li. Yeeb niam Yeeb txiv mam nug Yeeb hais tias, Yeeb, koj tus hluas nraug koj ib txwm tham ne nyob rau qhov twg tuaj? Koj puas tau ntsib, koj puas tau pom los dua li? Yeeb thiaj teb rau Yeeb niam Yeeb txiv hais tias, Yeeb tau tham ob tug hluas nraug, ib tug hu ua Kuam ib tug hu ua Tsab. Tus hu ua Kuam no nyob rau tim pas dej, tus hu ua Tsab nyob rau ntawm phuam vaim ntawd, nyob rau nram qab nrad lawm, hais li ntawd xwb. Tsis tas li ntawd, nkawd tuaj tham Yeeb no ua cas tuaj tsaus ntuj tas li xwb, Yeeb yeej tsis tau pom nkawd hlo li. Thaum Yeeb pom nkawd thiab Yeeb ntsib nkawd nyob rau thawj zaug, ces yog pom nyob rau puag nram dej tsaws tsag xwb. Dhau li ntawd los ces yeej tsis pom hlo li, tsuas yog tau thaj lab qhov tsev tham tsaus ntuj tas li xwb. Yeeb niam Yeeb txiv saib tsis fwm tsis kaj li, ces nkawd thiaj li tsis pub Yeeb tham tus hluas nraug Tsab ntawd, kom tso Tsab tseg, thiab nug seb lub zos Phuam Vaim ntawd puas muaj ib tug hluas nraug hu ua Tsab. Yeeb niam Yeeb txiv tsis pub Yeeb tham Tsab li lawm, ces Tsab tuaj los Yeeb cia tsis tham Tsab. Tsab thiaj rau Yeeb hais tias, Yeeb, tam sim no kuv twb txeeb tau koj Ntawj Kuaj los ua kuv tus hluas nkauj. Koj mus qhov twg los koj yeej khiav tsis dim kuv hlo li. Txawm koj niam koj txiv tsis pub koj tham kuv los kuv yeej yuav kom tau koj los ua kuv tus poj niam xwb. Thaum Tsab hais no rau Yeeb ces ua rau Yeeb nyuaj nyuaj siab tas zog. Yeeb thiaj xav zoj tias, Ab, nyob tsam ib ntsis kuv tham Tsab es Tsab ho tsis yog tib neeg, Tsab ho yog hluas nraug zaj los yog dab zaj, ib yam li lawv hais dab neeg los yog lawv piav. Ua cas kuv tham tau peb plaub hlis no yeej tsis muaj ib zaug tias nkawd tuaj tham kuv nyob rau hauv tsev hlo li. Tham qhov tsev thiab tham tsaus ntuj nti xwb, tsis tau ntsib tsis tau pom nkawd dua li. Nyob tsam ib ntsis ua yam lawv hais dab neeg los yog cov laus lawv ib txwm piv txoj lus hais tias tham tau hluas nraug dab zaj los yog ua li cas, ces kuv sim xauj qhov tsev seb thaum Tsab rov qab mus seb ho zoo li cas. Nyob rau ib hmos Tsab tuaj tham Yeeb, Yeeb thiab Tsab nkawd tau sib tham tag li ntawd. Thaum Tsab rov qab mus tsev lawm, Yeeb thiaj tau maj mam tsa loo taub hau los mus xauj qhov tsev. Yeeb ntsia ua cas thaum Tsab tig rov qab mus tsev khoov ntshis, ces yog tib tug nab tib tug dub nciab ci nplas nrov xuav rau puag tom ntug zos lawm xwb thiab. Ua rau Yeeb ces ntshai tshaj plaws li. Thaum no Yeeb paub tseeb tseeb hais tias Tsab tsis yog ib tug tib neeg, Tsab yog ib tug hluas nraug dab zaj xwb. Yeeb tham yuam kev hluas nraug dab zaj lawm. Yeeb hais rau nkawd kom nkawd tuaj nrog Yeeb nyob nyob rau hauv tsev, tuaj tham thiaj li pom ntsej pom muag. Los ua cas nkawd tsis kam, nkawd tuaj tham Yeeb nyob rau tsaus ntuj tas li xwb, tham qhov tsev txhua txhua hmo txhua txhua zaus. Twb yog zaj xwb es nkawd thiaj tsis kam tuaj mus rau hauv tsev, thiab tsis tas li ntawd thiaj tsis kam tuaj mus kom pom ntsej pom muag hlo li, thiaj tuaj mus tham qhov tsev no xwb. Ua rau Yeeb tsis tau luag hlo li. Yeeb mam li tham qhia rau Yeeb niam Yeeb txiv, Yeeb tham Tsab ces yog tham tau hluas nraug dab zaj lawm. Thaum qhia no rau niam thiab txiv ces niam thiab txiv mam li los kom tus txiv yawg ntawd ua neeb mus kho, muab qaib, muab npua, muab neeb kho, muab neeb quas los ua cas quas tsis tau. Quas tag ua neeb kho tag cais tag los ua cas Tsab tseem tuaj tham Yeeb ua ntu zus li qub li thiab. Yog li ntawd Yeeb niam Yeeb txiv thiaj li tau kom tus txiv yawg rov qab tuaj ua nyob rau zaum ob ib tug tshis. Muab tus tshis no los mus tua quas los cas quas tsis tau quas tsis laib li thiab. Tseem pom Tsab tuaj tham Yeeb tas li li, ces Yeeb niam Yeeb txiv nyuaj nyuaj siab. Nyob rau ib hnub ntawd Yeeb niam Yeeb txiv thiaj tau mus rau pem tus yawg, kom tus yawg pab tsawv seb tsawv tau leej twg. Cov txiv neeb nyob rau hauv zej hauv zos los yog nyob rau lwm lub zej lub zos, tsawv seb laib tus txiv neeb tus twg kom lawv tuaj pab ua seb quas puas laib cais puas tau li cas no. Thaum mus pem tus txiv yawg ces tus txiv yawg ntawd hais rau Yeeb niam Yeeb txiv hais tias, Tib txoj kev xwb nawb me tub nawb, yuav kom quas tau thiab yuav kom cais laib ces neb cia li mus txiav ib pob nqeeb, muab kaum ib tug muaj zeej kom zoo zoo luaj nkaus ib yam li Yeeb. Muab Yeeb cov ris tsho kho rau tus muaj zeej ntawd hnav kom zoo zoo tas zog tso pw rau Yeeb lub txaj ntag nawb. Tab sis ua ntej thaum uas yog neb yuav muab Yeeb ris tsho los mus rau tus muaj zeej ntawd hnav ces neb kom Yeeb hnav li ib hnub ntawd los yog ob hnub ntawd txhob hle li, kom tsw Yeeb tus ntxhiab tas li. Neb mam li muab Yeeb cov ris tsho los mus hle kho rau tus muaj zeej ntawd, ces thiaj hnov Yeeb tus ntxhiab tsw tas li rau tus muaj zeej nqeeb ntawd. Thaum ntawd neb mam li muab Yeeb chaws qhov tsev mus nyob rau lwm lub zos, mus nyob rau lwm lub nroog, txhob los rau lub zej lub zos ntawd, thiaj yuav cais tau neb tus me ntxhais Yeeb xwb. Tib txoj kev no lawm xwb lauj tub thiab nyab lauj. Tus yawg ntawd tau hais no rau Yeeb niam thiab Yeeb txiv. Yeeb niam thiab Yeeb txiv thiaj kom Yeeb hnav cev ris tsho txhob hle ntxhua li, hnav li ob hnub ntawd. Yeeb niam Yeeb txiv thiaj tau mus hlais kiag ib teg nqeeb loj loj los mus qhaib tsuj tsuj ib tug muaj zeej luaj nkaus li Yeeb thiab, kom Yeeb hle Yeeb ris tsho uas yog Yeeb hnav tau ob hnub ntawd tsw Yeeb tus ntxhiab, los mus kho rau tus muaj zeej ntawd hnav zoo zoo tib si pw rau ntawm Yeeb lub txaj. Muab kiag cov ris tsho tshiab los mus rau Yeeb hnav, muab Yeeb chaws qhov tsev, coj Yeeb mus rau puag pem tus txiv ntxawm, mus nrog tus txiv ntxawm nyob rau pem Xab Vam lawm. Nyob rau hnub ntawd yuav tsaus ntuj ces lawv tsis ntab ntws dab tsi li, nyob ntsiag twb to, nyob li qub. Tsaus ntuj ua tau hmo siav, ces Yeeb niam thiaj li tau mus hu kiag Yeeb lub npe, muab tus muaj zeej nqeeb no fiab es tso pw rau ntawm Yeeb lub txaj pw ntawd, kom kov tus muaj zeej nqeeb ntawd hais tias, Yeeb, peb tau hmo es sawv los noj hmo lauj. Sawv los, sawv los noj hmo, peb noj hmo, noj hmo tsuag tsuag tas yuav rov qab los pw. Ua txuj mus muab tus muaj zeej ntawd diaj diaj co co es tsa zoo ib yam li Yeeb tseem pw rau ntawd ntag. Thaum ntawd ces tus zaj uas yog Tsab no los nyob rau nraum zoov nws hnov, nws xav tias ntshe Yeeb tseem pw rau ntawm txaj ntawd, tus muaj zeej nqeeb ntawd ces yog Yeeb ntag, thiab nws los saib ua cas tsw tsw Yeeb tus ntxhiab, nws xav tias ntshe yog Yeeb. Yeeb niam lawv los noj hmo tag li ntawd lawv rov qab los pw, ua cas hnov kuj khuav nraum zoov tuaj, lawv mus hu hu Yeeb, los ua cas ntsiag to tsis hnov Yeeb teb qhov twg tuaj li. Hnov lub suab hu hu Yeeb li no, li ntawm plaub tsib suab ntawd tsis hnov Yeeb teb li, ces cia li ntsiag to lawm. Ib chim rov qab los hnov khuj khuam los mus hu Yeeb ob peb suab, los ua cas tsis hnov Yeeb teb, cia li rov qab ntsiag to lawm thiab. Thaum ntawd ces Tsab twb los xauj, nws los saib ces ua cas yog Yeeb ntag, tab sis los hu Yeeb ua cas Yeeb tsis nti Yeeb tsis teb hlo li. Ces tus zaj ntawm no kuj tau los mus rub los mus tos Yeeb los ua cas Yeeb yeej tsis teb tsis nti hlo. Nws los ua cuaj lwm kaum lwm, los siv tag nws txuj nws ci, los ua cas nws yeej coj tsis tau Yeeb, thiab hu tsis tau Yeeb, Yeeb tsis teb nws hlo li. Ces ua rau Yeeb niam Yeeb txiv yeej paub hais tias tus no ces yuav tsum yog dab zaj xwb xwb li. Nkawd ua tus tsis paub, ua tus tsis hnov li, nyob tib ywm ntshe twb to li qub xwb. Yog li ntawd thaum nkawd muab Yeeb coj mus tso nrog tus txiv ntxawm thiab muab xa mus rau pem Xa Vam nrog tus txiv ntxawm nyob li no, ces cia li ua rau tus dab zaj ntawm no los nrhiav tsis tau Yeeb. Ces tus dab zaj no los tos tus muaj zeej no mus los ua cas tos tsis tau, los coj mus los ua cas coj tsis laib hlo li. Thaum tus dab zaj no los mus coj tsis tau thiab tos tsis laib nyob rau ib hmo ntawd, tus nraug dab zaj uas yog Tsab no thiaj li hais rau Yeeb niam Yeeb txiv hais tias, ua cas nws los coj Yeeb npaum cas los coj tsis tau Yeeb, los tos Yeeb mus npaum li twg los ua cas tos tsis tau Yeeb mus hlo li. Ua cas Yeeb yuav pw rau niam Yeeb lub txaj es ruaj li zeb khov li tsua, rub tsis tau Yeeb mus, coj tsis laib Yeeb hlo li. Yeeb niam thiaj hais rau tus nraug dab zaj hais tias, xyov a me tub, koj tus hluas nkauj Yeeb ces kuv yeej kom nws sawv los ua tshais ua hmo rau peb noj los ua cas nws tsis sawv los li. Kuv tus me ntxhais Yeeb ces koj nyiam nyiam koj lub hlub ces koj kav tsij coj mus na. Yog koj yuav ces kav tsij coj mus ua koj tus me nyab es koj yuav. Tus nraug dab zaj no thiaj hais rau Yeeb niam hais tias, kuv los coj Yeeb ces coj tsis tau hlo li. Rub Yeeb mus npaum twg los ua cas Yeeb tsis mus. Yeeb tsis kam nrog kuv mus thiab kuv coj tsis tau coj tsis laib, kawg txuj kawg ci lawm ces kuv yuav ib siab mus lawm es kuv yuav tsis los tos Yeeb thiab tsis yuav Yeeb lawm os. Cia li los ua npau suav rau Yeeb niam nyob rau hmo ntawd ces tag kis ntuj kab pom kev, Yeeb niam mam los tham qhia rau Yeeb txiv li no, ces ua rau Yeeb niam thiab Yeeb txiv mas tsis tau luag hlo li. Txij li thaum ntawd los ces cia li ua rau Yeeb tsis ua npau suav pom Yeeb tus hluas nraug Tsab, thiab tsis pom Tsab tuaj tham Yeeb hlo li. Yog li ntawd nyob li ntawm Yeeb peb tug viv ncaus xws li Kab, Maiv, lub sij hawm ntawd ces Kab thiab Maiv nkawd kuj mus yuav txiv, mus yuav nkawd tus hluas nraug lawm, tab sis tshuav Maiv tsis tau yuav. Dhau kiag xyoo ntawd los rau xyoo tom qab, noj tsiab peb caug Hmoob Mes Kas, lawv los mus pov pob ua si rau sab teb chaws Los Tsuas no, lawv los pom Yeeb ces Yeeb yog tus ntxhais zoo nkauj tas zog. Hmoob Mes Kas thiaj li los pom Yeeb li no, thiaj los tham Yeeb, ces Yeeb los kuj nyiam tus Hmoob Mes Kas ntawd. Thiab tsis tag li ntawd tus txiv ntxawm hais rau Yeeb hais tias, Yeeb, yog tus Hmoob Mes Kas no nws nyiam koj thiab nws yuav koj ces kav tsij nrog tus Hmoob Mes Kas no mus lawm nws teb nws chaw es mus kom deb, txhob rov qab mus rau koj teb koj chaw, txhob rov qab mus rau koj zej koj zos. Yog koj mus nyob rau teb chaws Mes Kas lawm tom ntej no, koj tus nraug zaj yuav nrhiav tsis tau koj, thiab koj mus nyob deb lawm thaum ntawd ces peb yuav tso siab rau koj lawm, yuav tsis muaj teeb meem tshwm sim rau koj lub neej dab tsi rau tom ntej hlo li. Tus txiv ntxawm hais no rau Yeeb ces Yeeb thiaj tau ua ib siab yuav tus Hmoob Mes Kas. Tom qab yuav tus Hmoob Mes Kas no, ces Hmoob Mes Kas thiaj tau ib pluag mov rau tus niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd noj, ces mam li tos Yeeb niam thiab Yeeb txiv mus rau pem tus txiv ntxawm lawv lub vaj lub tsev nyob rau ntawm Phooj Xab Vaj ntawd. Lawv ua ib pluag mov noj tag li no, ces lawv thiaj kom tus Hmoob Mes Kas no maj nroos nroos ua ntaub ua ntawv los tos Yeeb, tsis pub dhau peb lub hlis kom tos tau Yeeb no. Tus Hmoob Mes Kas no rov qab mus rau nws teb chaws, nws thiaj rov qab mus ua ntaub ua ntawv. Mus tau li ntawm ob lub hlis ntau xwb ces kuj ua ntaub ua ntawv los tos tau Yeeb, Yeeb thiaj tau mus rau sab Mes Kas lawm. Thaum Yeeb mus yuav txiv mus nyob rau teb chaws Mes Kas li no, dhau xyoo ntawd los xyoo tom qab xwb ces Yeeb tus viv ncaus Maiv kuj tau mus yuav txiv tib yam nkaus li thiab. Tab sis nyob li ntawm lawv plaub viv ncaus, Yeeb, Maiv, Kab, Maiv, lawv plaub viv ncaus los yog plaub tus phooj ywg no, lawv tau mus yuav txiv tag li ntawd, ces kuj ua rau lawv tsis muaj tub muaj ki, tsis muaj me tub me nyuam hlo li. Thaum lawv pom tus kaus tuag nyob rau ntawm ntug dej tsaws tsag li ntawd, tus kaus tuag ntawd ces twb yog Yeeb tus hluas nraug zaj uas yog hu ua Kuam no ntag. Yog li ntawd tom qab lawv mus pom tus kaus tuag tas li no, lawv plaub viv ncaus plaub tus phooj ywg mus yuav txiv tau li ntawm plaub tsib lub xyoos ntawd, yeej tsis muaj me nyuam tsis muaj tub muaj ki hlo li. Lawv mam li mus nrhiav neeb nrhiav yaig saib, nrhiav neeb nrhiav yaig kho. Thaum ntawd cov txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb ua yaig saib, lawv thiaj hais tias lawv plaub tug viv ncaus no yog lawv mus pom luag qub txeej qub teg, lawv mus pom luag tsho ntsuj tsho npuag, lawv mus hla thiab mus raug lawv tej tsho ntsuj tsho npuag lawm thiab ua rau lawv thiaj li tsis muaj tsho ntsuj tsho npuag, thiaj li ua rau lawv tsis muaj me tub me nyuam tsis muaj tub muaj ki. Yog li ntawd lawv peb plaub viv ncaus no mus yuav txiv tau li ntawm tsib rau xyoo, ces yeej tsis muaj tub muaj ki, yug tsis tau ib tug me nyuam hlo li. Tom qab ntawd ces Kab, Maiv nkawd kuj los nrhiav neej nrhiav yaig, ua neej ua yaig thiab muab tshuaj li no los mus tau li ntawm plaub tsib lub xyoos tom qab ntawd, ces nkawd kuj los muaj li ob tug me nyuam lawm thiab. Tab sis nyob li ntawm Maiv ces Maiv kuj tsis tau muaj. Ho los hais txog li ntawm Yeeb uas yog Yeeb mus nyob rau teb chaws Amelikas, nyob rau niaj hnub tam sim no, Yeeb los kuj tseem tsis tau muaj tub muaj ki, tsis muaj ib tug me nyuam hlo li. Txij li thaum lawv mus pom tus kaus tuag nyob rau ntug dej ntawd, los yog lawv plaub khub hluas nkauj hluas nraug no lawv mus pom tus kaus tuag li no ces cia li ua rau lawv tsis muaj tub muaj ki. Yeeb mus yuav txiv rau teb chaws Amelikas los, tam sim no Yeeb tsis muaj me tub me nyuam hlo li thiab. Yeeb thiaj li muab thaum ib txoj neej neeg los rau Yeeb ib pab phooj ywg tau mloog ua kev lom zem thiab noog moo noog xov tias Yeeb cov phooj cov ywg lawv mus yuav txiv tam sim no, lawv puas muaj tub muaj ki, lawv puas muaj me tub me nyuam, ua cas Yeeb mus yuav txiv rau teb chaws Amelikas los ua cas tam sim no Yeeb tsis muaj ib tug me nyuam hlo li. Puas yog tim lawv mus pom tus kaus tuag rau nram dej tsaws tsag ntawd es thiaj ua rau lawv tsis muaj tub muaj ki hlo li? Los yog hais tias tshuav Yeeb tib leeg xwb es Yeeb thiaj tsis muaj me tub me nyuam? Nyob li ntawm txoj dab neeg uas yog Maiv, Yeeb, Kab, Maiv lawv ib pab phooj ywg no, yog thaum nej hnov lawm no ces thov nej ho pab message rau Yeeb vim Yeeb kuj tsis tau muaj tub muaj ki hlo li. Yog li, nyob li ntawm txoj neej neeg uas yog Yeeb lawv pab viv ncaus lawv mus pom tus kaus tuag nyob rau dej tsaws tsag, kuv tsuas muab tham xaus tso tseg txij li no xwb. Thiab yog ib txoj neej neeg uas yog tshwm sim thiab muaj tseeb kawg nkaus, lawv yeej mus pom tus kaus tuag tiag tiag tom qab uas yog Yeeb tham tau ob tug hluas nraug li no. Yog li ntawd thaum kawg thov kom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus sawv daws los mloog txoj dab neeg ntawm no tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ntshe tas li no lawm xwb os kuv nplooj siab, txoj kev cia siab kev ntshaw ploj tag hnub no, ntshe yuav tsis rov qab muaj dua ib zaug. Txoj kev nkauj nraug ntawm wb rov zoo li qub, suav txij no mus ib hnub ib hlis ib xyoo yav tom, sib ntsib sib pom los yuav tsis zoo sib nug, vim koj twb muaj tus txiv sawv nraim ib sab. Xav tau xav tham npaum twg los yuav tsis tau, vim koj twb tsis yog nkauj xwb zoo li qub lawm.